Profesór sira ne'ebé Ministériu Edukasaun koloka ba kada munisípiu kontinua halerik ba kondisaun, tanba hela fatin la iha. Asuntu ne'e hato'o husi deputada bankada PLP, Maria Angelina Sarmento, hafoin halo kontaktu eleitorál iha baze durante tempu resesu. Tuir Angelina, problema profesores ne'ebé Ministériu Edukasaun koloka iha kada munisípiu, barak mak la kria kondisaun di'ak ba sira, ezemplu hanesan alojamentu. Nia hasoru kultura foun, nia hasoru ambiente foun. Oinsá mak nia bele adapta an, ajusta an. Depois ema sira ne'ebé destaka ba, iha formasaun ba sira ka lae. Ha'u haree la iha. Depois de desizaun, bá de'it, haruka sira bá de'it, não importa sira iha fatin ka la iha ka, sira iha kondisoens ka, não importa, ó tenke hakru'uk ba desizaun governu nian. Ne'e labele. Tenke iha kondisoens ba sira, atu sira bele konsentra de'it hanorin ou transmite siénsia ba ita-nia oan sira. Ita sira be iha governu, iha parlamentu, kuandu ita destaka de'it ba fatin ne'ebé fora husi ita-nia área servisu orijinál, ne'e de'it mós ita iha kondisoens, kria kondisoens ba ita, hanesan ita simu perdiam, ita iha, saida, kombustivel, fará mais profesór sira ho saláriu ida ke ki'ik. Ne'ebé ha'u husu ba governu atu haree didi'ak ida-ne'e. Enkuantu Vise-Ministru Asuntu Parlamentares, Adérito Hugo da Costa, husu ba Ministériu Edukasaun presiza haree kle'an kestaun hirak ne'e. Nia espera ho volume profesores sira ne'ebé aumenta, bele garante kualidade edukasaun, entaun governu tenke fó kondisaun ne'ebé di'ak ba profesores sira-ne'e. Antes ne'e, Ministériu Edukasaun koloka ona profesores hamutuk 400 resin ba iha munisípiu sira. No iha faze daruak, profesores ne'ebé pasa iha teste hamutuk 2000 resin, maibé Ministériu Edukasaun seidauk koloka sira. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.